The Kibaru Network. Thanks for watching. Ankay, assalamu alaikum, baadiŋ Mandinkoolu. Naa ka moyi la, ŋa ali kontoŋ baake siimaa niŋ jaata kereyaa la. Ali maŋ maabii la jari la. Ali maŋ na batoolu bee muta la. Ali maŋ junuboolu bee kafari la. Ali maŋ jarabi la ɲoo kanoo la. Gambia, Senegal, Guinée Bissau, Mali, duniyaa bee. Ali maŋ kafu, ali maŋ nii bee so la kandoo niŋ Ala ɲaasilaŋo la. Ali maŋ na duniyaa haajoolu bee jaara la. Moo minnu salita sibitoo la niŋ dimaasoo, ali maŋ nii bee la baaroolu muta la. Ankay, kacaa koolaa, nte le Ousainou Sidiya Dabo. Nte le be ali kacandi la, n ka moolu la audiolu lamoyi. Bari hakkilintaŋo, kaafiroo, Ala ɲaasilambaloo. Ɲiŋ saloo kono, a konoo faata, a ye seboo domo, a konoo faata, a maŋ a ɲaa tiliŋ moo la fo Daabo Kundaa keebaa, meŋ keta Seeku Yusufa Daabo ti. Bii ŋa a sutura, a be a la kaburoo kono, a be a la niimoo kono, bii a ko le ka jafi. Wo loŋ tumaa ti ko ka a fo a ye ko Umar Saani. Bari Umar Saani ka n na ɲiŋ Alifaa Daabo Kundaa, Alifaa neŋ moo meŋ na kuwo la, Yaayaa Jamme. Bii i se i tuloo loo, Gambiyaanoolu fanalu se i tuloo loo. I maŋ a loŋ muŋ be keriŋ, bari m be i londi la le ko muŋ be keriŋ. I maŋ a loŋ muŋ keta, bari m be i londi la le fanaŋ muŋ keta. Umar Saani, i ka n na Yusufa Daabo ŋayibe, i ka a la ŋayiboo ke Yaayaa Jamme la kuwo le la. Bari a betiyaata. Bari m be a fo la i ye bii, Gambiyaanoolu faŋolu bee be jaahali la bii jaatoo la. Bii niŋ i ye a je bii fo ite be Yaayaa Jamme je la faŋ, fo i be a fo la ko Babiri Mansa, i be a fo la Yaayaa Jamme, i be a fo la teŋ i be kebiri la, fo i be keta, fo i be Yaayaa Jamme la baluwo domo la, fo kaniŋ la i be koto joo la, i be koto Yaayaa, fo ite maŋ a loŋ Daabo Kundankoo le ye a saabu. Yusufa Daabo dimmaa baadiŋo, wo le ye a saabu Yaayaa Jamme bii a keta feŋ ti fo bii a ye Gambiya mara. Umar Saani, kabiriŋ Yaayaa Jamme ye coup d'État ke, a ye i bandi. Coup d'État ɲiŋ maŋ meŋ, a maŋ moo baa ke. I ye muŋ ke, kuu koyi samba saŋ ɲaw, i ɲanta wo le ɲoo, i fanaŋ lafita wo le ɲoo ke la. Wo le ye a tinna ko bii Gambiyaanoolu bee se i tuloo loo. Biriŋ Nigeria, Abdou Diouf la Sénégal, Nino Vieira, Lansana Conté, i ye kuu le dadaa, i maŋ a loŋ muŋ be keriŋ, bari bii m be a fo la i ye le. Kabiriŋ Nigeria ye a dii Abdou Diouf la, Abdou Diouf ye a dii Nino la. Nino siita, a ye a juubee, a ye meeting ke, a ye sambalaa minnu tambi, wolu be marale ministiroo la, ministiroo mu ate le ti. A ko Yaayaa Jamme ye coup d'État ke, bari n lafita ka i ɲapinkaŋ, a ye tiɲaa. Nino ko Samba Lamine Mané ko, a ko a ye ko dumaa le se ɲiŋ kuwo mission taama, ɲiŋ mission taamandi noo ka taa Gambia? A ko a ye moo te a ke noo la fo Basiru Daabo. Basiru Daabo. Wo Basiru Daabo, a ko le bata Basiru Daabo, a ye kumoo fo Basiru Daabo, a ko ite ye taa Gambia, i ye taa jee juubee, n lafita ka ɲinnu boyi n kaŋ, ka ɲinnu la coup d'État tiɲaa. Basiru bota naŋ Guinée Bissau, a naata fo Gambia jaŋ. A ye a juubee, a ye a juubee fo a niŋ Yaayaa Jamme ye ɲoo je. Yaayaa Jamme, a niŋ Yaayaa Jamme naata taa duuma kulloo kono. Basiru bota wo le ɲaama, Basiru Daabo. Basiru Daabo ye avion joo wo le ɲaama, a muruta ka taa Guinée Bissau Nino kaŋ. A ye Nino neenee. A ko a ye ko, niŋ ko be ɲoodi pour a sala ɲiŋ Gambia jaŋ, a be ke la masiiboo le ti. A ko a ye i be lookundiŋ ne, i la militeeriyaa be bambandiŋ ne. Bari a tara tooɲaa nteŋ de. Niŋ Guinée Bissau naata, Sénégal naata, Guinée Conakry, Nigeria, i be i muta la le, i te kuu te ke noo la. A ka a ko kuwolu be tiɲaa la, ali kana a ke. A ka a ye haa. A ka a ye bari saayiŋ n si ke noo, n be ɲiŋ kuwo ke la diyaamoo le ti saayiŋ. Niinu ka a ye ko, a ka a ye muru. I ye taa fo ɲaama. Biriŋ Yankuba ɲolu loŋ, Sana Sabali wo, Yaya Jamme faŋo, ka taa ɲiŋ muŋ faata teŋ, ka taa Edward ɲolu. I ye i bee la bula foloo, i bee bulata avion, i be Jine Bisawo bale. I be taa la Jine Bisawo, a maŋ diyaa de. Bari biriŋ i bi taa Yaya Jamme, a ye Basiru Dabo kila naa siita, a ka a ye Basiru Dabo, a ka haa, a ka n be taa n dankuŋ na Niinu ma. A ka a ye ko niŋ niyo kasaarata noo, dankutoo le be n teema. Ite mu Dabo ti, nte mu Jamme ti. Dankutoo le be n teema, wallahi niŋ kuu kuu le ye n muta, Basiru Dabo. A ka a ye ko wallahi laakira looliŋ siniŋ n niŋ i be kiiti la le. A ka a ye Basiru Dabo, n be karifariŋ i ma ɲiŋ taamoo la. A karifata Dabo kundankoo ma. Ate Yaya Jamme bee tambita, i taata Jine Bisawo. Biriŋ i futata i niŋ Yaya Jamme, a niŋ Basiru ye a siŋo loo daamiŋ, Yaya ka a siŋo loo wo to. Aniŋ Yaya Jamme la kawaasoo, Basiru le ka a duŋ a la. I ko ɲiŋ kee be n neŋ muŋ na kuwo la? A talifoni a be daamiŋ jana, i ye a ɲininkaa ɲiŋ kuŋ. Nte muŋ ka diyaamu, nte faŋo, nte le mu Basiru Dabo la mooroo mu nte le ti. Nte muŋ faŋo ka diyaamu i ye teŋ. Umar Sani. Umar Sani, ite mu toolewo le ti de. Bon, Umar Sani, n be jansa la ko bisimillahi lakat rahman lakat rahim lakat. Bisimillahi lakat Umar Sani lakat, Rahman lakat Umar Sani lakat, Rahim lakat Umar Sani lakat. Ala ye tiɲaa le, i fo i banta. Ko n se ɲiŋ fo i ye. Ite Umar Sani, ite mu toolee le ti, sonde moo maŋ futa ko, bari i maŋ naa soto kumba. I borita daamiŋ, i be daamiŋ, wo le bankoo diŋo mu i ti. Daa kalamuta baake. Wo temboo loŋ niŋ Basiru naata, a ye Yaya sika, a ye a muta, a ye a karafa Niinu ma. Niinu fanaŋ naata Abodou Joof ɲolu, a ye i bee orienté de, kuwolu tiɲaata wo le to. Basiru naata muta wo le ɲaama teŋ, Yaya muruta naŋ jaŋ, karifoo tarata Basiru la, Dabo kundankoo le ye a saabu, bari Gambiya moo maŋ ɲiŋ loŋ. Mate taa Sana Sabali ɲininkaa, a be baluuriŋ. Sana Sabali mu n diŋo ne ti. Sana Sabali n diŋo ne mu. Te taa Edward ɲininkaa, m maŋ wo loŋ. Yankuba wo be sorondiŋ, taa wo ɲininkaa. Umar Sani. Umar Sani ka na ɲiŋ ke baŋ naŋ Yaya miŋ na kuwo la. Dabo kundankoolu ye a tinna fo Yaya bii, fo Yaya be ɲiŋ baluwo kono. Noŋ teŋ nuŋ, i be Yaya kasaara la Jine Bisawo le. Umar Sani. Bii i maŋ naa saloo kuu ka fuuti, i ko saloo. Biriŋ i faamaa maŋ tuubi foloo. Biriŋ ite Umar Sani, bayiri ite mu kaafiroo le ti. I dii sotota kaafiriyaa le kono. Biriŋ i faamaa maŋ tuubi foloo. Ite ye yelema kiliŋo faŋo, biriŋ wo maŋ tuubi foloo. Ɲiŋ ke baŋ i ka sali le, niŋ i maŋ ka salita bii, itelu ka sali bii saama. Niŋ i maŋ ka salita bii, itelu ka sali saama. Biriŋ ite faamaa maŋ tuubi foloo. Biriŋ i faamaa faamaa faŋo maŋ wuluu. Wo faamaa faamaa fanaŋ maŋ wuluu. Ɲiŋ ke baŋ ɲiŋ ka sali le bii, i maŋ ka sali bii, saama ite ye sali. Bari i la kuluubaliyaa, i maŋ karaŋ, i toolee maa, i be jele la, i ko ite mu faloo le ti. Bari m be a fo la i ye ko bisimillahi lakat rahman lakat rahim lakat, Ala ye i tiɲaa le. N ka na ɲiŋ Daabo Keebaa muŋ ne. Wallahi n kalita Mansoo la. Umar Sani. Bisimillahi lakat Umar Sani lakat. Rahman lakat Umar Sani lakat. Rahim lakat Umar Sani lakat. Ala ye i tiɲaa, Ala ye i lakati. Keebaa be kaburoo kono, a be laariŋ, i be a ke la, i be a neŋ. Ite sonde moo maŋ futa, ite mu toolee le ti. I be wo dulaa muŋ to, i be jalaŋo batu, fo ite maŋ a loŋ ite ka jalaŋo le batu. Fo ite maŋ a loŋ ite ka i kuu jalaŋo le la. I ka moolu neŋ, ite be Ala le kooma. Niŋ ite be Ala kooma, Ala be lafiriŋ ite la, ite ka furewo kili la ka i neŋ. Aniŋ jawoo furewo, i buka a kili ka a neŋ. Ite mu kaafiri baa le ti, ite mu toolewo le ti, sonde moo maŋ futa. I be ɲiŋ Keebaa neŋ na wo la. Ko i maŋ a loŋ ɲiŋ keebaa siyaata i yelema horawuloo ti le. Ko ite maŋ a loŋ ite mu kaafiroo le ti. Bii fo ite fanaa be loo la, bisimillahi rahmani rahim, alhamdulillahi. Ko i maŋ a loŋ mu Ala tentoo le ti waayi. Umar Sani. Umar Sani, Daabo kundankoolu ye a tinna bii fo Yaya niyo diita a la. Niŋ nte be boyinkaŋo ne ke la, i be Yaya coup d'État la jaŋ ne, coup d'État bee tiɲaa. Fo ite maŋ wo loŋ. Yaya nene wo te ke jaŋ ne a gaɲeeta. Basiru ka misikoo ke le, Basiru kuŋ kuliyaata baake. Doo bi jee a ka misikoo ke le, a kuŋ kulu warata baake, nuŋ na a ka misikoo ke. A naata jee a ye denkiloo laa bii, moo doolu bi jee, niŋ i ye wolu ɲininkaa kaŋ bii, i be a fo la tooɲaa loŋ. Basiru Daabo misikoo la Yaya diyaamu. Yaya be kumboo la, Basiru be kumboo la, Gambiya jaŋ. I bee hakiloo bulata loŋ meŋ ye a loŋ Yaya ye coup d'État ke, i be dankuŋ na Guinée Bissau, kuu meŋ tambita jee. Umar Sani. Umar Sani. Kuu meŋ tambita jee, Yaya ka kumboo, Basiru ka kumboo. Bari moolu be siiriŋ, i bee maŋ a loŋ Basiru niŋ Yaya ka muŋ kumboo. Ite mu tooleelu ti de, i ka na ɲiŋ keebaa neŋ Yaya la kuwo la. Yaya Jammeh. Bari Daabo kundankoo ye dookuwo muŋ ke, fo i maŋ a loŋ ka a fo niŋ Basiru lafita, a si kuwolu wuli jee, kuu masiiboo ke Yaya ba ɲiŋ na coup d'État bee tiɲaa. Bari bituŋ Yaya niŋ Basiru ye ɲoo je, a ko a ye dankutoo le be n teema, n be karifariŋ i ma. A bulata koteŋ fanaŋ, i la taama foloo ko Guinée Bissau, i bi taa muŋ na jee, muŋ ne ye wo loŋ? Yaya ko Basiru ko, wallahi Basiru Daabo, ka ite mu Daabo ti, nte mu Daabo ti, nte mu Jammeh ti, dankutoo le be n teema. N be karifariŋ i ma Basiru, niŋ n niyo tuta ɲiŋ dulaa ma, Basiru Daabo, laakira loo loŋ n si niŋ i kiiti, dankutoo le be n teema. Basiru ye dankutoo le muta. Basiru naata dookuwo ke, ka niinu di Yaya la kuwolu sukurundi, ka kuwolu bee ti benkete fo kuwolu bee régléta, Yaya muruuta. A keta président ti. Bii i ka ɲiŋ keebaa neŋ wo Yaya la kuwo la. Bari muŋ ne mu? Hadamadiŋolu be sara la i la, i buka i moyi noo. Bii faŋo i lafita ko n te diyaamu la Mandinka kuwo la de. Bari n be naa kaccaaloo fanaa la. Bii ŋa a juubee ko i ka Mandinkayaa cuuta. Mandinkoolu le ka sali saama. Makka ka sali bii, Mandinkoolu le ka sali saama. Bari Senegal faŋo selita dimaasoo le la. Guinée Bissau faŋo selita dimaasoo le la. Bari ite maŋ kuluu de. Ite mu kaafiri baa le ti ite. Billahi wal kitaabi, n kalita Mansoo la, i ka i kuu jalaŋo miŋ na. I ka i kuu wo jalaŋo miŋ na, i ka bo jalaŋo miŋ batu Casamance hurumoo kono. Ite si ke noo Ala la moo ti. Ala la moo ka kuluu le. Ala la moo ka, Ala ko n kana furelu neŋ. Bari ite be ɲaamiŋ ɲaama, ite ka i kuu jalaŋo miŋ na jaŋ. Wallahi n kalita Mansoo la, wallahi n kalita Mansoo la. Umar Sani, bisimillahi lakat Umar Sani. Rahman lakat Umar Sani. Rahim lakat Umar Sani. Ala ye i tiɲaa le. Wallahi n kalita Mansoo la, Mansoo Ala ye i tiɲaa le. Bii i ye na ɲiŋ keebaa le neŋ ke sunkali kontondiroo ti. Biriŋ i faamaa maŋ wuluu foloo, ɲiŋ keebaa ka sali, Makka ka sali bii la, sini, saama itelu ye sali, Gambiya faŋo bee be wo le ɲaama. I ka keebaa neŋ muŋ ne la? Nte le kalita Mansoo la, n niyo be Mansoo bulu. Wallahi wal kitaabi n kalita, ɲiŋ keebaa maŋ kuu ke i la, a maŋ i toora kuu la, fo i ka ɲiŋ keebaa neŋ, i ka keebaa ɲiŋ ŋayibe, duniyaa bee be a loŋ na. Bari wallahi Umar Sani, bisimillahi lakati, Umar Sani lakati, Rahman lakati, Umar Sani lakati, Rahim lakati, Umar Sani lakati, Ala ye i tiɲaa le. Nte le ŋa a fo. Ala te i balaa. I ka Daabo Kunta keebaa le neŋ. Daabo Kuntankoolu ye muŋ ke Basi Yaya ye, muŋ ne ye wo loŋ? Fo ite maŋ a loŋ niŋ mansakundaa kuwo nte n be duŋ na kulloo jamaa le kono ɲiŋ to, n be ɲiŋ fo le. Fo ite maŋ a loŋ Basiru Daabo la kuwolu bee be nte le bulu, nte le mu a la mooroo ti. Muŋ tambita ɲiŋ coup d'État, i ye a laa le ɲiŋ coup d'État to. Muŋ na ko Yaya juma luŋ baa. Wo luŋ a ye coup d'État kidoo bondi, a ye kele baa boyi Guinée Bissau, Gambiya jaŋ, astafurlahi, Gambiya jaŋ. Wo luŋ moolu la jumoo bee tiɲaata. Fo ite maŋ wo loŋ baŋ? I be bankoo bee neŋ na Yaya la kuwo le. Bari taata Yaya ɲininkaa téléphone. A fo a ye niŋ Daabo Kunta be ɲaadiŋ na, a be a fo le, ite mu solimaa le, ite mu moo fuuriŋ baa le ti. N na ɲiŋ audio be futa la, niŋ i ye n jaabi naŋ ɲiŋ na, i be kuma moyi la le muŋ be koleyaa la. Ŋa ɲiŋ fo i ye le, Ko bisimilahi lakkati, Ala be lakkati la le. Rahman lakkati, Ala be lakkati la le. Rahim lakkati, Ala be lakkati la le. I tiɲaata le de. I ka keebaa neŋ muŋ ne la? Ɲiŋ keebaa meeta ɲiŋ na le. Biriŋ, biriŋ, biriŋ Gambia la independence-oo kooma, ɲiŋ keebaa ye a faamaa ke taa wo la. I be a neŋ na muŋ ne la? Ko ite Alkuraanoo, ite ye muŋ ne loŋ Alkuraanoo to? I be faniyaa fo la ko fo tambilaa. Ite Musalimaa baa le ti ite, i maŋ kuluu. Jahannaba diŋo le mu ite, jalaŋ batulaa le mu ite. I be kuu la jalaŋo la, i be dendi kabaalu duŋ na, i be dendi ko, i be Alkuraanoo fo la, bisimilahi lakkati, Rahman lakkati, Rahim lakkati, Ala ye lakkati le. Nte le ŋa a fo i ye. Ka keebaa neŋ muŋ ne la? Ite mu moo fuuriŋ baa le ti. Daabo Kuntankoolu ye muŋ ke nuŋ Yaayaa ye? Daabo Kuntankoolu ye muŋ ke Yaayaa ye? Bii niŋ Basiru Daabo nteŋ nuŋ. Ite, bii, nte be diyaamu la le bii. Ko i maŋ a loŋ niŋ a tara mansakunda ko nte be duŋ na kulloo baa le kono ɲiŋ to. Muŋ ne ye a kalamuta baake? Sana Saabali mu i ka a too fo jaŋ, n dimmaa le mu. Sana Saabali ka a fo n ɲe le baaba, n diŋo loŋ. Kuu le ye a saabi a ka a fo n ɲe baaba. I be keebaa neŋ na muŋ ne la? Be n maŋ naa Mandinka kuu la, n maŋ naa siisii kuu la, n na Daabo Kunda keebaa, ka naa neŋ koteke. Abu Lahala batulaa loŋ. A fisiyaata i ti le, siɲaata a niŋ fula, ite be, ite ka jalaŋo le batu, ite la alifaalu be jalaŋ batoo le la. Ayi, ite, i be, bari ɲaato n be naa dundi la, i be n dundi la kuu la, i be naa n dundi la kuma to la, n be a fo la i ye, i be lakkati la jaŋ saayiŋ, ite. Ka keebaa neŋ muŋ ne la? Gambia be warariŋ ɲaamiŋ ɲaama. Fo ɲiŋ keebaa dammaa le ka sali dimaasoo. Hani Senegal faŋo bee salita dimaasoo le. Gambia la wo Barbaroo bee, wo Jaakankoolu bee la wo boru-salitoo bee salita dimaasoo le. Si ite maŋ kuu je jee fo n na ɲiŋ Daabo Kunda keebaa, i ko le ŋa i be. Bisimilahi lakkati, Umar Sani lakkati. Rahmani lakkati, Umar Sani lakkati. Rahim lakkati, Umar Sani lakkati. Wallahi, n kalita sanfata worowuloo maariyoo la. N kalita banku fata worowuloo maariyoo la. N kalita tiliboo maariyoo la. N kalita tilijii maariyoo, n kalita karoo, tiloo maariyoo la. N kalita karoo maariyoo la. N kalita fankaasoo maariyoo la. N kalita laaresoo maariyoo la. N kalita malaayikoolu maariyoo la. Wallahi, n kalita jinoolu maariyoo la. N kalita adamadiŋolu maariyoo la. Bisimilahi lakkati, Rahmani lakkati, Rahimi lakkati. Ala ye i tiɲaa le. Haa? I ka ɲiŋ ke muŋ ne la? Ite mu moo fuuriŋ baa le ti waayi. Ite mu jahannaba diŋo le ti waayi. Adi moo si i keeɲaa juubee. I be moolu hadaŋ la i daa la doroŋ. I be moolu gayiboo fo la i daa la doroŋ.